Na kwa sababu Mungu anapeleka mtu hiyo step nyingine, kwa aliarege ataongea mara nyingine, atanyenyekea, nigetha Ngai tugata Ngai ihoe, ndio tukaomba, na nigetha Ngai aginye hau nyendaga, ndio Mungu amfikishe kwenye huwa anataka ama anapenda, na nigetha nyendere. Asante. Bwana apewe sifa. Ni wega muno ni tondu wa Ngai. Mwathani Ngai amegoci roro cio ngimwire turi arathime na turathie kuraya. Bwana apewe sifa. Hindi wengi ni twahoire riu rungi. Bwana apewe sifa. Rwakiririo guku gwitu. Mwathani Ngai amegoci na rugithie wega. Ino cio ngi ni ruthiete wega. Aikodi raikira YouTube. Bwana apewe sifa. Ugathi haria ukawochi na ugaika haria uga subscribe. Bwana apewe sifa. Ni urehia tondu no tigarite. Mwathani Ngai onene. Ndirarurorire rwina mathaa 20. Roretwo viewers mari 22. Bwana apewe sifa. Mwathani Ngai oyogoci. Ngira Ngai ndaguthaitha Ngai. Haria wenda gukinya ndungata ciaku. Haria wenda gukinya ndungata ino. Mwathani ndukanetikire ikare muno itari ndathime. Bwana apewe sifa. Mwathani Ngai oyogoci. Na ndakena muno tondu okite guku. Mwathani Ngai oyogoci. Nataka wazee wa madhabahu tukasimama hivi tukainua mikono yetu juu, ndio ndugu huyu wetu akabarikiwa nigetha athie kuraihu. Iheo cingĩkorwo kanitha gwitu Mwathani Ngai oneneha ni uguni kuri ithui. Bwana apewe sifa. Kuguo ndiramenya Ngai nĩekũmũtwara kuraihu. Wacha tuamini na tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, tunyenyekea mbele ya madhabahu yako Baba wa Israeli. Mtumishi wako amenyenyekea mbele ya madhabahu Baba wa Israeli. Baba wa Israeli, kwa ajili kuna vile umemtetea Baba wa Israeli. Dafia litoria kuna taria baralite ituka. Litondu wa baralite ndio mwekete wega Ngai wa Israeli. Ndio mwete iguru Ngai wa Israeli ukamweka iguru yega Ngai. Nigetha aria mane shiria ndagikinya ndira Ngai mamuone riu Ngai wa kigongona. Ona riu Ngai ndaguthaitha Ngai wa Israeli. Hau mukinyetie kuwa mwisho Ngai wa kigongona. Ndaguthaitha kumunadi baada ya irathimo magegania Ngai. Nikuri na wimbo wa mbere ruria twahoire ha Jehova Ngai wa Israeli. Ninyonete ugita Ngai wa kigongona. Ndaguthaitha tukage kwenderea rĩngĩ Ngai wa Israeli. Reke ndungata ĩno ikuone Ngai wa Israeli. Reke ndungata ĩno ĩtuĩke Jehova Ngai wa Israeli ĩrĩ kũgocagira Ngai wa kigongona. Igũrũ rĩngĩ ũtungata ũcio ĩraruta Mwathani. Nĩarĩ na rwĩmbo rũngĩ Mwathani Ngai. Rũrĩa arũina rita rĩa mbere nyũmba-inĩ ĩno Ngai wa Israeli. Hekarũ-inĩ ĩno Mwathani wamũrĩte Ngai wa Israeli. Rũini rũrotuĩka ũteithio kũrĩ we Ngai wa Israeli. Kumana na ndĩiki ĩno Mwathani Ngai wa Israeli. Aikoni rwakinyĩte handũ rũgakua ma Ngai. Anjĩrĩria kũrũturĩra njĩra Ngai. Ona harĩa tũmathangire ciirĩirie Ngai wa Israeli. Ũromuoya guoko na igũrũ Ngai. Ũromũrathima nĩ tondũ wĩmũrathimani. Ũromwambararia tondũ nĩndanorokia ũromwĩka wega tondũ ndanorogeikana wega Ngai. Jehova Ngai wa Israeli. Harĩa erirĩirie gũkinya Ngai. Rũĩ ũromũkinyia tu Ngai. Ũrĩa erirĩirie kwambarario Ngai. Mwambararie nĩ tondũ nĩwambararagia. Jehova Ngai wa Israeli. Ndagũthaitha tu Ngai wa Israeli. Nĩ kũrĩ manaina na rĩngĩ matianakinya harĩa arĩ. Jehova nĩndagũtiga nĩ tondũ ũcio. Ngai wa kigongona kau mũkinyĩtie Ngai. Jehova Ngai wa Israeli. No ndagũthaitha Ngai. Ndũkanareke Ngai agakira ũguo conoke. Jehova Ngai wa Israeli. No arotuĩka Ngai. Kĩrorerwo Ngai wa kigongona. Jehova andũ othe monanagĩrĩrie ũrĩa mwĩrathimeire. Mũrathime tu Ngai tondũ nĩ mũrathimani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na ndacokia ngatho. Amen. Bwana apewe sifa. Rwĩmbo rũu mwarũigua atĩa? Ĩtĩrĩtu wega biũ. Ndũgĩthiĩ harĩa YouTube. Bwana apewe sifa. Wĩke atĩa? Ũsubscribe. Mwathani Ngai oyogoci. Ũraiki. No comment. Si ndio? Wathi harĩa ndũkage gwĩka ũguo. Unaokoa ina gathimo kau kanini. Bwana apewe sifa. Hata kama simu yako ni ndogo sana. Bwana apewe sifa. Enda kwa jirani, ukiona jirani yako na simu kubwa, unamwambia hebu kuna wimbo nasikia, wacha nione. Bwana apewe sifa. Wiki atia, uthiorole, nigetha umusupport. Bwana inuliwe. Yona shimeshia hora.
Bwana apewe sifa. Amen. None cheka tu na thauti. Zimerudi. Mwathani agocwo. Bwana apewe sifa. Mwathani agocwo rĩngĩ. Bwana ainuliwe tena. Ndirwo mũthĩ ngoro yakwa nĩ ngenu. Siku ya leo roho yangu imefurahia. Na kwaria o hanini igũrũ wa kĩrathimo. Na ataongea kidogo tu kuhusu baraka. Kana mbeũ ya Ngai. Ama yaani mbegu ya Mungu. Wewe ndiwaidire akiuga mbeũ ya Ngai ndĩũmaga. Kuna mwimbaji alisema mbegu ya Mungu huwa ikauka. Ona riũa rĩkĩara hata ikiwa kali aje haiwezi nyauka. Mwathani Jesu Bwana apewe sifa. Wenda tũthomere thĩinĩ wa kĩambĩrĩria. Nataka tukasomewa katika Mwanzo 21 tuanzie aya ya 8 kwa haraka. Tuanzilie haujanya. Kana kauga nĩ gakũrire na mũthenya ũrĩa gatuithirio iria. Abrahamu nĩarugire iruga inene mũno. Hĩndĩ ĩmwe Ishumaeli ũrĩa Hagari ũrĩa Mũmisiri aciarire Abrahamu nĩathakaga na Isaka mũrũ wa Sara. Sara nĩamonire agĩkĩra Abrahamu atĩrĩ, ingata ndungata ĩno ya mũtumia na mũrũwe. Amu mũrũ wa mũtumia ũyũ ndungata ndĩngĩkagaya indo ciaku hamwe na mũrũ wakwa. Mwathani Jesu aheo goro. Bwana apewe sifa. Maandiko ma Ngai marauga atĩrĩ, maandiko ya Mungu inasema hivi, kana kau karenga iria wako katoto kalipo acha kunyonya yetagwo Isaka, alikuwa kanaitwa Isaka. Na maandiko makauga atĩrĩ, maandiko ikasema hivi, twana tũu twĩrĩ twarĩngirie iria mũthenya hao watoto wawili walimaliza kunyonya siku moja. Kana getagwo Hagai, mtoto aliyeitwa Hagai, na mwana ũgwĩtwo wa Hagai, mtoto anaitwa wa Hagai. Mwathani Jesu aheo goro. Bwana ainuliwe. Mwana wetagwo wa Sara, na mtoto alikuwa anaitwa wa Sara. No ciana icio igĩrĩ ciothe ciarĩ cia Ibrahimu, lakini watoto wote wawili walikuwa wa Abrahamu. No ririkana mbeũ yarĩ ya mũndũ ũrĩkũ? Lakini mbegu kumbuka ilikuwa ya mtu nani? Nĩamu mbeũ ya Ngai ndĩũmaga. Kwa ajili mbegu ya Mungu huwa ririkana Ibrahimu erirwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, ukikumbuka Abrahamu aliambiwa nĩngakũrathima nginya njiaro ciaku, nitakubariki hata uzao wako. Koguo ona Ishmaeli arĩ mwana wa Ibrahimu, hata Ishmaeli akiwa mtoto wa Abrahamu, na nyina arĩ ngombo kũndũ kũu, na mamake alikuwa mtumishi mahali pale. Ishmaeli arĩ mbeũ yao. Ishmaeli alikuwa mbegu ya nani? Ya Ibrahimu. Alikuwa mbegu ya Abrahamu. Ibrahimu ndiye erirwo akarathimwo no, na Abrahamu ndiye aliambiwa atabarikiwa na nani? Maandiko inasema hivi, Isaka ndiye arekire iria. Isaka wakati aliacha kunyonya, ona Hagai yake, hata ule wa Hagai akamaliza kunyonya. Na hana agĩkora mũndũ wetagwo Sara, naye Sara agĩkorwo na kĩndũ kĩu ngoro-inĩ, akawa na ile nini kwa roho yake. Nĩ tondũ nĩonaga atĩrĩrĩ, kwa sababu aliona mwana wake wa ngombo itũ, ule mtoto wa mtumishi yao akagaya kĩrathimo kĩa bamĩrĩ yakwa, ni yeye atagawa ile baraka ya familia yake. Maandiko makauga atĩrĩrĩ, ukisoma maandiko vizuri nasema hivi, ahũthagĩra Sara, lakini Mungu ndiye alitumia Sara nĩgetha ere mũthuri wake aingate mũndũ ũyũ, ndio aambie mzee wake fukuza huyu mtu. Mwathani Jesu aheo. Bwana apewe sifa. Maandiko makauga atĩrĩrĩ, maandiko inasema ya kwamba Sara agĩthiĩ kwĩ mũthuri wake, Sara akaenda kwa mume wake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, akamwambia hivi, niĩ ndĩreciria mimi nafikiria hivi, ngombo ĩno itũ rĩu nĩ itiganĩte, no ũmĩingate. Huyu mtumishi wetu amevaa sasa, atoke sasa. Bwana ainuliwe. Na makauga atĩrĩrĩ, wakasema, maandiko inasema hivi, atĩ Ibrahimu agĩciria nĩ atĩ Ero nĩ Abrahamu akafikiria nimeambiwa aje na Sara, no rĩrĩ arecũrania, na wakati alipokuwa akifikiria, Ngai akĩarĩria Ibrahimu, Mungu akanenea Abrahamu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, akamwambia, niĩ nĩ niĩ ndarĩria Sara, mimi ndiye nimenenea Sara, Jehova ũmũthikĩrĩrie mũtumia waku, umusikilize. Mwathani Jesu. Bwana ainuliwe. Ndahoya ũthikĩrĩrie ciugo iria ciothe agũkwĩra, naomba ukasikiliza maneno yote ambayo nitakwambia. Kwa sababu ya hivi, niĩ nĩ niĩ ngarathima Isaka, mimi ndio nitabariki Isaka, Ngai nĩngamũnengera hata urithi nitampatia
wako sitasahau. Maandiko inasema hivi, wakati huo Abrahamu alikuwa amepika na akaita watu na akachukua hatua akasema hivi, kwa sababu Mungu ameninenea na akaniambia nisikilize maneno ya Sara, hivyo ndio nitafanya. Maandiko inasema aje? Na asubuhi sana Abrahamu akaamuka akaandaa mtu alikuwa anaitwa Hagai na akampea ambaye alikuwa anahitaji kwa safari. Bwana inuliwe. Akapewa maji ndio safari yake ikuwe mzuri. Bwana inuliwe. Lakini mbegu ya Mungu haifanyi nini? Kama wewe ni mbegu ya Mungu na uko mahali hapa unakuwa unapiga makofi. Kama wewe ni mbegu ya Mungu na uko mahali hapa ukiambia Mungu asante, kwa sababu utaisha, kwa sababu hautawahi sahaulika. Hata wakipanga kukufukuza utakuwa mwanzo wako wa kusucceed. Bwana apewe sifa. Maandiko inasema hivi, na wakati ambao Abrahamu alifukuza Hagai akamfukuza wende na kijana yake, na hakutaka kujua hata wataenda wapi ama lakini yeye alijua lakini alijua huyu mtoto ni mbegu yangu, na Mungu alisema mbegu yangu haitanyauka. Na Mungu alisema mbegu yangu itang'aa itaendelea sana. Kwa hivyo hata nikikataa kujua kuhusu niko na matumaini na ile mbegu yangu, hata ikienda kwenye itaenda Bwana tubariki. Ndio maana mnaimba mnasema Hagai aikatirwo ni furahimu namo mai mariakuite magithira makeraga werũ-inĩ agĩcaria mai tuthie woi mami mai woi mami nĩnjotie woi mwana wakwa na gũtirĩ Bwana tubariki. Hata maji ikikosekana Mungu atachipua. Hata wakati Hagai alipoenda mahali mbali sana, wakaenda mahali wakahisi njaa sana, wakahisi kiu sana. Alikuwa naye alikuwa anahitaji maji na wako nyikani, na vyenye tunajua kuhusu nyikani, nyikani hakuna kitu yoyote inapatikana mahali pale. Nyikani ina wewe ama uishi uhai. Bwana inuliwe. Maandiko inaendelea inasema hivi, wakati mtoto alihisi kiu sana akafikia karibu na kufa, baba yake akaona hivi, sitaangalia mtoto wangu akifa, sitaangalia mbegu yangu ikifa, sitaangalia mtoto ambaye nimenyonyesha akifa, lakini nitamweka mahali abidi angalie mahali ingine. Sasa ndio akifa nisimuone, ndio akirusha miguu yake nisimuone, lakini nikiangalia mahali pengine nipate ashakufa. Bwana inuliwe. Lakini Ishmaeli tu alikuwa mbegu ya Mungu, na hakuna vyenye kungeenda mbele igeuke. Pale nyikani Mungu akapokua maji, mtoto akanywa maji na akaongezewa miaka. Mtu ambaye alikuwa wakufa, mtu ambaye alikuwa aishi akaishi tena.
kwa mbegu ya Mungu. Mimi siku ya leo naweza kubali ukuwe mbegu ya Mungu. Hata mawimbi ikikuja, kwa ajili umejishikilia kwa Mungu, na wewe ni mbegu ya Mungu, hautakufa, hautaenda, hautaanguka. Kwa ajili wewe ni nini? Wewe ni mbegu ya Mungu, na umebarikiwa. Nataka kusema aje? Kama vyenye Mungu alisimamisha Ishmaeli, anasimamisha mashida zake. Kama vile Mungu alisimamisha kifo chake, anasimamisha mashida zake ambacho kinasumbua kipindi mwisho. Kwa ajili wewe Mungu amani.